Merhaba arkadaşlar, bugün Vahşi Orman'dayım gene. İkinci sezondayım. Eymen gitti, korktu. Gitti, ben Vahşi Orman'dan çıktım gene. Şimdi Vahşi Orman'a gideceğim. Çok korkuyorum. Şimdi arkadaşlar ilk Vahşi Orman yerine gidiyorum. Bir insana soracağım. Evet arkadaşlar, burası çok güneşli. O yüzden şurada gördüğünüz karanlık yere gideceğim. Orada canavar var mı bilmiyorum. Olsa da direkt sığınağıma gireceğim. Yanımda panzehirlerim var. Şimdi başlayacak. Arkadaşlar ses geldi. Arkadaşlar ses geldi. Arkadaşlar ses geliyor. Ses geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gireyim mi? Giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir canavar var. Arkadaşlar canavar. Arkadaşlar canavar. Arkadaşlar hemen sığınağıma girdim arkadaşlar. Şöyle perdeyi de kapatalım. Evet arkadaşlar. Vahşi Orman'da evimdeyim. Sığınaktayım. Sabahleyin Vahşi Orman'dan çıkmaz diye bekliyordum. Ama gene beni şaşırtmadı. Çıktı gene. Ve şu anda evimin üst katındayım. Ben çok korkuyorum. Arkadaşlar da aşağı çekebilirim. Şimdi direkt ana yere gideceğim. Arkadaşlar. Şimdi geldim ana yere. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var. Şurada bir yer var. Şurada. Ve ben Vahşi Orman'a doğru gideceğim. Bir yanıma insan daha bulabilirsem geleceğim Vahşi Orman'a. Şimdi Vahşi Orman'a gitmek üzere hazırlandım. Hayvan varsan çık. Senden korkmuyorum. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Sesler geliyor arkadaşlar. Tam şu odanın şeytan falan diyor arkadaşlar. Arkadaşlar şeytan falan diyor. Şeytan falan diyor. Kapının arkasında arkadaşlar. Çıktı. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar yeni bir canavar geldi. Arkadaşlar pembe bir şey var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Pembe şeyle dövüyor beni. Arkadaşlar panzehiri vurmalıyım. Panzehiri vurdum. Gelince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Hemen evime gidiyorum. Evet arkadaşlar uyudum. Yarın görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, Vahşi Orman'dayım. Bu ikinci bölümün burada sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bir tane daha bölüm gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. İkinci bölümden görüşürüz. Arkadaşlar beni fethetti.